Amek i qqaren imusnawen, feṣṣlen-t si zik di tektabin-nsen, lfuqaha, qqaren-d belli Nnabi صلى الله عليه وسلم, yeɛni yeẓẓul xemsa tẓalliyin, yenna-d tigad deg ilaq ad teǧǧeḍ, ṣṣubḥ, ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica. Tigad deg win ad t-yeǧǧen, Rebbi ad t-iḥaseb fell-as. Tigad deg qqaren lwaǧibat neɣ lfara'iḍ. Tumma Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yella yeddawem, ad nruḥ ɣer ssuna lmu'akkada. Qqaren-as lɛulama ṛṛawatib, axaṭer yerteb-it Ṛṛasul. Llant, yeɛni, tirkiɛin i yesɛan lɛalaqa akked ṭṭhur, tigad nniḍen akked lɛaṣer, akked lmeɣreb, akked lɛica. Ur ntett ara tidak snat-nni n lefjer. N lefjer, n ṣṣubḥ. Tidak n ccfaɛ d lewtar. Swaswa. Tigad-agi akk ḥerrent-tent-id lɛulama, xaṭer d ssuna lmu'akkada, aseqsi-agi-ines. Ur ilaq ara ḥedd ad t-ixdem kan akka bla, ad t-yeǧǧ bla ssebba. Bla ssebba. Astehzi ur ilaq ara. Swaswa. Idan atan tebdiḍ-d. Snat timezwura akk yesɛan lqima akk aṭas d lefjer, umi qqaren lɛulama snat terkiɛin uqbel ṣalat ṣṣubḥ. Ata d snat timezwura. Tigad-agi d ratiba, Ṛṛasul daymen ixeddem-it, ur t-yettaǧǧa ara. Tella yiwet uqbel ccfaɛ, tella lwitr, lwitr, s wacu yettxettam Ṛṛasul tiẓalliyin-nni. Tagi, yeɛni, même ukan ad yeǧǧ ccfaɛ, walakin lwitr. Iṣfer ur tt-yeǧǧa ara. Ur tt-yeǧǧa ara. D iṣfer, d amsebrid, yettẓalla-tt. D'abord snat-agi, ata banent. Mbeɛd ad d-asent snat rrekɛat umi qqaren ccfaɛ, atan nekkni ur ken-nesnit s ccfaɛ, axaṭer llant snat umi qqaren ccfaɛ. Ɣur-neɣ lɛada, snat, ccfaɛ d lewtar. D tigad-agi, ccfaɛ d lewtar, akken i leḥḥut. Tigad-agi, ata d snat rrekɛat beɛd ṣalat lɛica. Atan dagi idan snat. Llant snat uqbel ṭṭhur, ad iẓall yiwen ṭṭhur, yettdawam Ṛṛasul fell-as uqbel ṭṭhur snat, mbeɛd ṭṭhur snat. Qadat ṛṛawatib ḍḍuhr. Tteddunt akked ṭṭhur. Llant snat uqbel ṣalat lɛaṣer. Snat kadalika, ulac beɛd lɛaṣer ula ḥedd. Walakin uqbel ṣalat lɛaṣer, snat kadalika tettdawam fell-as Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Llant snat mbeɛd ṣalat lmeɣreb. Mi tẓalleḍ lmeɣreb, ad tẓalleḍ kadalika snat n terkiɛin beɛd ṣalat lmeɣreb. Ma neḥseb-d akkagi, ad naf swaswa 11 terkiɛin. S ccfaɛ, akked lewtar, akked lefjer, ad naf 11 terkiɛin, tigad-agi Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettdawam aṭas, aṭas fell-asent, semman-as lfuqaha ssunan lmu'akkada n tẓalliyin. Ma bɣa ad ternuḍ tiẓalliyin, tigad-agi ad ternuḍ timezwura. Llan kra i d-yennan belli merra, merra Ṛṛasul irennu snat uqbel ṭṭhur, yeɛni yettẓalla rebɛa terkiɛin uqbel ṭṭhur, ad uɣalent 13. Yeɛni 11 neɣ 13, llan d lɛulama imusnawen, maɛlic. Tigad-agi umi qqaren d ṛṛawatib i d-yefka ddin-nneɣ, ilaq ad ndawem fell-asent qadr limkan, amek iqqar kita, ma yella yiwen, amek i d-nenna daymen, ur yessafer ara, mačči d amsebrid, yella muqim, atan deg uxxam-is, yezmer ad t-iẓẓal, lḥut akken. Ayen yernan wannect-agi,